Hi, mi Salone fambul dɛn. Una kushɛ ɛn kabɔ. Tide, wi de tɔk bɔt wi bich we i dɔn bigin impruv rili. Di bich na Salone, Lumley Beach to Aberdeen. Dɛn de instɔl sola layt de rayt naw, minin dat we nɛt kam, di bich i go rili luk gud, byutifayd, ɛn sikyɔriti go de in ples so dat if yu de waka de, yu nɔ gɛt fɔ fred fɔ ɛnitin bikɔs daknɛs nɔ de de, so dat yu kin ebul go wit yu famili, bikɔs na so i de apin ɔda pat ɔf di wɔl. Dɛn gɛt dɛn bich dɛn we ɛni awa we yu want fɔ go de, na nɛt yu go go de, sikyɔriti de in ples, dɛn vɛri byutifayd, dɛn gɛt rɛstɔrant dɛn de, dɛn gɛt plegrawnd dɛn de fɔ pikin dɛn, dɛn gɛt a lɔt ɔf aktiviti we kin apin de. So na dat mek a si se di Tourism Board ɔlso na Salone dɔn luk at am se dis na wi yon prɔpati dis. Wi bich na in de byutifay di kɔntri. Ɛnibɔdi we kam na Salone, wɛda na turizim ɔ ɛni ɔda pɔsin ɔ ivin sitizin dɛn we dɔn lɛf Salone fɔ lɔng, we dɛn go, dɛn wan go na Lumley Beach ɛn Aberdeen Beach. So dis tɛm arawnd, dɛn kam wit a projɛkt fɔ lɔnch, fɔ instɔl sola layt na di bich. Ɛn dɛn plan fɔ byutifay di bich. Na dat mek lɔt ɔf bildin dɛn naw we dɛn want fɔ lɛ de na da bich de, na bildin dɛn we vɛri mɔdanayz so dat pipul go luk at am, we i vɛri byuti. So na dat mek naw dis kayn divɛlɔpmɛnt de go ɔn rayt naw na wi bich. So na di, as yu de si so, di layt ɛn di instɔleshɔn pol we yu de si so, na dis dɛn de tray fɔ du frɔm Lumley fɔ kam na Aberdeen, so dat pipul dɛn we na famili pipul dɛn, dɛn kin ebul go de, ɔ dɛn kin sɛn dɛn pikin dɛn de fɔ go, we dɛn nɔ go fia mɔch lɛk bifo, we de dak, we yu de fia se pɔsin go kam fɔ kam atak yu. Dat nɔ gɛt fɔ apin egen, bikɔs di ples, wɛnɛva layt de na ples, pɔsin we de du bad sɛf, i go fred fɔ du am bikɔs i no se sɔmbɔdi go mɔs de arawnd we de wach dɛn pipul dɛn ya so, so mek a nɔ go nia dɛn. So dis patikyula projɛkt ya we di Ministry of Tourism de lɔnch ɛn naw i dɔn apin, di instɔleshɔn de go ɔn. As yu kin si, na di pol dɛn yu de si so. This is very good. A very good. Di onli tin, mek dɛn ebul tek kia ɔf di bich. Lɛ pipul dɛn de fɔ de tek kia ɔf di bich, fɔ de klin di bich so dat i go luk gud. We turizim dɛn kam, dɛn go de, dɛn go si di ples gud. So dɛn go ebul sɛl awt ɛn tɛl ɔda pipul dɛn we want fɔ visit Salone fɔ go na Lumley Beach ɔ Aberdeen Beach. So dis na a wɔndaful tin we dɛn dɔn du. Wi go tɛl dɛn tɛnki fɔ du dis patikyula instɔleshɔn na di bich, ɛn i vɛri impɔtant. Na a gret wok we dɛn dɔn du, as una de si so. So una tɛnki. Ɛn share di vidio as ɔlwez wi de se.